Sini DNO no tongoi tongo luku chongraida dormati aborokno tui mungsabo sungmung kurei sangnangchala markin kendro White House basawi markin President Joe Biden logi tui abohaina saklaikha montri bokhorok Narendra Modi sangnangchala markin President bai achukmung khlaimani ulo kaini hakotoni rastra pradhan tui thansa ngni kokthum panda khlaika khorokni ajamano khoroksa khlaiye kokthum khwlai rok sungmung khlaimani kok firokmani nukjakha Bharatni human right ti democracy no ti sungmung khlaike President Biden saklaikha montri bokhorok Modi bai ang kaham kheno kok salaikha sini mawano tongo democracy sung khoroksa no borom riwi kok sawo Wall Street Journal khoroksa kokthum kholaini sungmungo saka Modi Bharat kaisa democracy hakotor Bharati America kaini hakotor no democracy tongo sini constitution no democracy ni kok tongo G20 hakotoni bisingo Bharat hakotor no G20 সম্মেলন রুমানি কক যতন নারখা তিনি হায়ুনি গোবাংমা হাকতর जोंबाय थानसा ओंलायिनो samwng khwlai tongkha habar deramungni bagui belaikeno deramungo klaijak hakotor ti जोंसिनि thinangni bagui wansugui phai tongnai salrogo tamo samwng khlainai aborokno tui जों samwng butang yago naharka video report kok khorang